Malo lava fomo le un sai fo le nei tula le oli fa fo mai le tapo inga le tunu kala mo le nei vainga le oli to mo ke le atu tanga te Pasifika o whainga luenga to i tiki tu pulanga tsul tula fono e tu sama le li boti ta pale malo e tau fia le ufole mai ni silos te mai tai whaari manatu whao so vesi Amerika ta longa mo e miki Joseph Swari e tau vai lo limpeka e a waile le kapite to fitu Australia fa fo mai o le whaatulanga tu pulanga e pule o la to wola mo tanga te Pasifika i Aotearoa. Wa palasi lalo i se fulu tausanga, tau maris fulu tausanga o mo vai. Ai o le numero tu pulanga se tula fo le Pasifika o tolo pui lalo le lua vai tolu. Ma le numero te ngata i ngā luenga o toi titi lava a whaluina, o si kia iai, e tu sai masi li poti fou. Ai o le li poti li tulanga o i tanga te Pasifika le whaarapura tonga Salvation Army, le State of Pacific People, o whaelo ai foi. O tamaiti a inga mātiva, ma ringa whatia ino tau mo te tongi o whale, ma manuia au sia ia o onga, o lo o whao pe o na vea ma whawhi tauli. Lea ma furi eitanga te Pasifika o awhi ai. O le li poti sa fuoina i te ngā solonga o eitanga te Pasifika i vaenga lau tele, i le silia ma le 5 ni whaeloilo po indicators, i le silia le marisputa usanga o mawai. E mea whaali ai le tamaita e whaakusenga ina ai inga whaatino le Salvation Army, ana ika. Ma ia whaari ai e iai ni vaenga o ni manu malo i tanga te Pasifika i le ripoti. E iai le whaatula ngāno tupuranga e pure o lato wola o silia ma le afa o tolopuai i le vai tau. Ma le numero tupuranga so tulafono o tolopu i le lua vai tolu. O le numero tanga te Pasifika e whawhai ngāru ngaina o toi titi lava a whaaluina. O si tia iai mai le iwa spuru ono afe ono se lau sa iai i le se lau varusu ma le lua afe i le vai taimi i tangata mātua e whaafenga ngaina e nā le 2% sa stiki aen. O tangata Pasifika e tua whare pui pui e to o i titi atu fo i la tau e to e whaafale pui puina. A e pe to e sori tu la fono pe a whaatusa atu i le lau tele o tangata o le tanu. O le whaatula ngana tangata Pasifika e whaimi sori tu la fono o pau i le tolus for pasene. A o tolopu i sumareva pasene i le whaatula ngana o le tunu au au. Whaalia ika o le telo nei tala le lei. O le toe tilo le itua investmenti ale malo, ma tangata lau tele ia vaenga. O tusi e tuna ina sui le pāti te lava o le leipa, e tāpā ele malo e muli te inga Australia, ma tāo fia ia Candace Owens, mai leulu whare mai ni sila. O le ma fin lanu liuli whai whamatalanga po si commentator, toe lango ia Donald Trump, tā liari mai ini whewesia inga i ona langona, ina ua ia kasiringa ina le moni, o le tūlanga sa fasio te ari whai tau miliono tangata iuteia. I le susunuina le kasa, i lalo pūlenga hiki lao si amani, le ua ilo ai o le Holocaust. Tā ia whai tio ina foi tau singa tusa o tangata uma. Ma le te tele i Amerika i whātau o le olo o tangata uli ua ilo ai o le Black Lives Matter, whapea mai tu ai ngō tangata pio whawhawhine, ma whawhatama. O lo whata o tu e whaiasana tau talanga i au kilani le masina fōu. Sa ia pa mo fa wa na malanga ti Australia pe tai. O kapungi e fa ko ale a kungu. Sa fa dia ia minister of malanga inga Australia Tony Burke. O meta ina ele tunu wa. Silia tuna tau tu ina le lane. E silia ia Owens. Le halu sei simea. Tuluai. E toi titi lava me uma ya ruai e fa oso fia inai me vesi. Es fa mtalanga ti sia ar kulupu ar union sa tonga o tau talanga le Free Speech Union. O fa ai e le te tau ia New Zealand, ona solia le se ste ua whai Australia, ona ni langona tau whaasoso to e le la uloa, ua vea mapungai e whaapiti ai le urufale i se isti o tano. Ai e lo i o ina lea, e le presidente le Young Labour Ethan Riley, i a lea whaamtalanga le uni, mai e tāpai, le whai ngā malo so whatasi, e aua ne Italia le urufale mai Owens. Whari e Riley, o manato Owens, ua le nao te whale vesi, a e matau tia tele. O le mele e ai le tātou matafa ioi, e pui ai o tātou tangata ma i le itu ai ngā manatu, e wha amalo si au i ngā ioinga, o whe vai inga. O wha alongoina le matanga alua ngā rasoi kua maruluina, i se vevela mai le lātu lava minsta. Te luaini wha matalanga le kone wharanisi rona lua le tau sang toluai, le sa tele tupi sa whaaruai, i mea ai. I le tani vesilia le itu ani sila, sa fa mauni ai sto i po maroloina ile tani malo ile silia mar fasela o po ngalo ngo tupe i se konferenisi
ile malaya le Eden Party o kilani le to spulu ma to sutasi o ke topo le tau sanga tuai. O te wa to me ai ta pangai la to sa a wel conference. E iwa spulu li mafe im se lau vasul fatala. Ma le tongi o no fanga sa pa ngaina. E lua spulu afe ma leona spulu fitala. O le vai ngā tu petele sa pa alu e munu le mai lea, ina o whai loa le tori sila i leo tu la vai leo spulu afe tala. Sa whaalu le matanga luenga o toi fu malo roina. I le whoro tanga pule tolu se lau mo atu tolu sa usue ia mati o le tausanga o mawai. O le au whainga e au whiai ma le pili e iwa te lua se lau tala o mea ai mama o le tai au po cannabis. I le whaamatalanga forward sui sa upu mo le min stau soi fu malo roina Shane Retty. Sa wina mai le toni usila o ta wai. E matua i le Emerson o langolangoino ne vai ngā tu petele whaalu i me ai ma vainu i whaata singa ni rumanai. Whaari ele sui sa upu, o le matanga ruenga, o lo fite iai ma le matau ki o whainga tau tūlanga tau tupe. Ma mō mia ili tau lai ma le ato toa i tau tua o soi fua maro roina, sa o luma. Ina ua turi ele le tō sa whaari ai ele sui sa upu, wala tō wha moe moe e whaiana pōnu tanga mō tupe ruafe ma rufu wha, i le ruafe ma rufu lima, i lunga o wala o ta inga lau tele, po le online. Wa utu wala wina le patia maori le maoro ni sila mo le matanga lo ngor pui nga fa fita ile le ai sala tu ngayo inga faia ma se tau valea ile omi lalo ya yanga o ye Samoa ono le ngoto le var fita le sami ani sila le HMN status ma no nui ile tulu ile lato fam talanga tsia na fam tu wina il fa ngor va asto wala tu tapa ina ile malo e faia se ngayo inga no le ma fa tuai e fa mama ina lato tulo lava de whafonga mai, ala tō tae. Mai le wao ngoto i Samoa, e pēna whaari ai to mai tae so ata tae tepi ngā rewa peka. Tā wai, tōru vai aso o te atalu mai o na ngoto le wā. Ai o loo whau o lava na whatala lere malo New Zealand, i le tō whau o swa o liki, i le vasa i Samoa. Tō si ai o le nā o swa o liki le masa, ai o whao ngea ai fwoi tanga tō tā fitoala, maisi moto a fioanga o Samoa. Ono o latu o ngā skami, e maua mai e tā mafa, mo le whaora tanga o le tonga ainga. Whaari a fwoi e ngā rewa paka, e te tau ia New Zealand na awe se tau i le maro Samoa, ma o na tangata o na o awhianga o iei meola i o na ngā te whale, ma tangata e wha moe moe iai o a awhia nei. Ma i e tā o fwoi, o le whoi o te ngā ioinga, o le a pispisiai le so tanga o Samoa, ma New Zealand. Ia taro talonga le tama forward au kapia le Wallabies Australia e leita alo i sala talonga whaitaulia. Joseph Augusto Swali, ai wava no se tulanga whao i wane ai, i ta alo i le kapia le to fitu, i talonga no Peka Los Angeles. O le tama ta alo mo mua ar kala politika le Sydney Roosters e le ta alo la vai se minuto le ta alonga wha professor, ai ina ofisiringi eina nei a winga se tulanga i liliwai le kapia le to fitu i le wafe mane lu furvalu. Swali o whakone kalatia ma le kapia Australia se iau le lua fe ma le fulfitu ma se ngā yo ingai faste e ai le kapia te fitu ai le whaia le tāmara sanga di pororangi ele Australia e whoringa mai ele o ma whaia na whaia ai o se awa noe turi ai ana moe me kinga mo no impeka e whao no tāo fio fia ai le ata ma tala vau le kapia uni o le solua o le to ono tāmo le awale Wallabies e malanga Europa sa sani i le whaalau ino ino le ofu la kapia le au mo ta alonga ma le Liona Britania o le tausanga fau. O le ata ono sa awhia i le kapitenia le Wallabies Alan Alalatoa ma Swali. O Swali sa avea ma talanoanga le taulanga atoa ma talumai o na liliu de la kapioni. Aina wawhia i le awa le Wallabies e malanga Europa. O le ata ule le lusu te tausanga sa pau malo i aiu tala malo minga ma whasalanga. Aina o tau whai ui o le talanoanga ma lau tustala ma patino na whasiringi ai lo Swali e winga. I se tau mwhainga ta alo i le la kapita to fitu steimea monun mai. Ai sa i tari ai e ioe. Sa mata su e ngā shampino le la kapita to fitu o le Olimpeka. Malana moi me kinga o lo iai e ta alo i le Olimpeka. O le tawata alo na o le kapia i ngalani tio mala o i te pili le sa o le api alo mana i le ta alo ngama le o Black Killer sa te me New Zealand. I le ta pao New Zealand kao fia le whai o le haka. Ma i atua iai o le atu masani ai le whai ta alonga e wha vale valea. Sa tusi e mala i lunga o penga o su tenga lau te le wha pe o le haka e mo mio na whasala i tua ma le malae. A wau se mea e wha vale valea.
e ulava o le tamata alo pou ele o a fia ila wengi lani mo le ta'alonga le whaunga le vasore ai ona manatu o whatupura i ei whalonga na mevela i le pao au e lua o mala i ei sona talaanga pe au mai lua i le haka e pera ba i ei sa i kolosia le lenga le teimi au pe le haka le All Blacks i le ta'alonga i loa i le au e au siatu nga sampila le tamasanga li pololangi o le lua hafesef un mariva sa longoina ia mala e lo fari Nigel Owens tol moritua mai wana ai na fasale na awe ngelani ele la kapia le rangi le lua fe poni i le solio tu la fono o le tamasanga il te fulo tau sanga talo mo ne ti polo te mata i le Silver Ferns in Sila o le kamata i umile au ma le pa anga foi sa o pe tu polo tu le All Blacks finish karaka o fia ile ave ma se tu lenga po le moment ale au ala tu ai le fata i ai o le au la tu le fata tu le Diamonds Australia wa mai ala mo na malo le Silver Ferns i le pa vasta semana Constellation Cup ina o toi fato i lo reina Australia on suma tasi fasu tolu i le talonga foi tolu i le mai ai ona la to fata i al champigno langi i talonga mo lua sa foi ni sil nei i o mai ona la to fato i lo le Diamonds i lo ni sil nei sa malanga to i lo ile si to le vasta semana ma se panatu o le afa pe watu talonga i faia paianga i pitai o le mata ina tele no la tu ta ara le apolo na lua sa va ele la tu saino Australia il se fu mal tongi sa mar malo ai ma wo ye nei la no ya ni sule sui pia i talo o mai fa pe atu e fetau ile fe fine me pone o le wa su fa sa mo mota aloi karaka mo le Silver Ferns ma wa ve ai ne mo se tema a tama tai tu ai o lau e pe ftai ai malunga a pe ftai ai malunga malalo o le fasolonga mai o le ta alo le au in mai te bi mo vai nei ai ore au ye nei pe ona ye fari ai e tere se senga wo ai o ye tini to vo wa ngai mai tere la tu ke tu no no la tu le o ai te tu langa wo fast lafa to nei ile au lo telen te tala na nei ori ai pe le file mo tanga uma so foi ia mo ni aso